Khanisondele bethunani, nanku umgosi utshisa wanamhlanje ke sana. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. Nanku ulwandle mseleku bethunani esibonisa okanye soft launcher isithembu sakhe, naye elandela ekhondweni likabrother wakhe uMpumelelo Mseleku, naye esimaziyo ke ebeqale ngoba nesithembu sama-girlfriend. Sambona ke kwisizini egqithileyo yezingane zesithembu elobola amahle. Ekatirelo ke into yona asikayazi uba ithini, siseza khe siyibone kakuhle. So kuthando nesithembu ke sigqibele ulwandle ekhuliselisile intombazana ayideyithayo ekuthiwa nguKhwezi. Umacele ke samve esithi ufuna kwenziwe i-DNA, and then ke emva koko wathetha uMusa Mseleku. Emveni koba befumene i-DNA then bazayovela kowabo, wathetha ngongathi bazawulobola nolobola. Then ke wabebuza nakulwandle iplani yakhe ithini, wathi ulwandle hayi yonke into irayithi, kungaqhutyekeka nento yonke efuna ukwenziwa. So ke uKhwezi bekhe wavela efake iring, ngathi i-engagement ring ke nibonile le picture yakhe bendiyifakile. Then namhlanje ke sibone ulwandle esithi go live emotweni ekunye nentombazana eqhoshileyo esingayaziyo. Nantsi imane ivela kancinci kodwa izawuphinda ivele kakuhle. Phofu thina besigqibele ulwandle kaloku engulo uthene nca noKhwezi. Sibona uKhwezi ekulo macele, siphinde sibone uKhwezi esemzumbe sithi hey, uKhwezi inoba ithini into yakhe bethunani, unguncabhostiki nolwandle. Wabuzwa ke ngento yesithembu, wangumntu ongathi hayi uredi for yona kanangxaki, uzithembile. Nasi ke isithembu sana ulwandle ukhangeleka onwabile and ufuna uyiveza intombi yakhe. Yaphela ke intombi yakhe nayo ingenangxaki, ulwandle wayiveza, nangona ke eye wabeka ibhotile apha ebusweni bethunani. Nanku umane evela wabeka ibhotile ebusweni engathi uyazifihla kodwa ke uyabonakala. So ulwandle ke bethunani naye nasi isithembu sakhe, and I guess sawubona kakuhle yonke into uba ithini into yakhe kwizingane zesithembu. Uyeza izingane zesithembu, and ke wayebuziwe ngutatakhe kwisizini ephelileyo bekunye noMpumelelo bathathu uba phofu yena ithini into yakhe, wathi hayi bakhona abantu, meaning it's more than one. So ke nanku uyasikrobisa ngoku. Njengoba ke sesimbonile kancinci uNontombi lo, ndisho uba abantu bazawude bamazi okanye bazamfuna bamazi uba kanye kanye ungubani waphi, okanye ke sawusesilinda izingane zesithembu then ke asazise ke ulwandle kuye okanye amazise kakuhle. Yeyi, hayi sana bayaqhuba abantwana bakatata uMusa Mseleku, abamanga bayamithisa ngapha. Ayingobantwana oSine banabantwana, oAmahle banabantwana, olwandle banabantwana, kanti nooMakhwela bethunani banamasana. Kubhizi. Anyways, khanitsho ke nakuba nicinga ntoni ngolwandle naye eqweba isithembu sakhe elandela ekhondweni likatatakhe noMpumelelo. uMamgobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.